Turi muri komine Mabayi aho twitegeye neza ishamba rya Kibira, ishamba ririko riregeranizwamwo abasoda b'u Burundi, imbonerakure, abapolisi n'ibigwanisho bikomakomeye. Hakaba hari amakuru ahambaye cane arabana n'umutekano avuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye yoba yamaze gutanga itegeko ryo gutera u Rwanda, ariko abasoda bakuru cane abajenerali barwanye muri CNFD bakaba bugararije iyo ngingo y'umukuru w'igihugu c'u Burundi Generali Evariste Ndayishimiye, aho babona ko baramutse bakoze ibitero ku Rwanda babitaye mu mucanwa ukomeye cane, kuko barazi neza ko ingabo z'u Rwanda zikomeye kandi ko zifise imyimenyerezo ihambaye ndetse n'ibigwanisho bikomeye cane. Akaba ariyo mpamvu benshi basoda batemeye icyifuzo cya Perezida Evariste Ndayishimiye cyo gutera u Rwanda. Ibyo bibaye inyuma y'amajambo ateye isoni Perezida Evariste Ndayishimiye yashikirije aho yari mu gisagara cya Kinshasa, aho yari ariko araganira n'urwaruka akarubwira ko agiye gukora ibishoboka byose kugira ngo ubutegetsi mu Rwanda buhinduke, aho yavuze ko agiye gufatanya n'urwaruka rw'u Rwanda kugira ngo bahindure ubutegetsi mu Rwanda. Byose nyine bikaba byarateje ikibazo gikomeye cane. Ashitse mu Burundi yoba yaratanze itegeko rikomeye cane ku basoda bakuru kugira ngo batange nabo amategeko ku basoda bato amaze batere u Rwanda, ariko abasoda bakuru bakaba baranze kumva icyifuzo cya Perezida Evariste Ndayishimiye, bagahitamo kumuhenda. Bakaba ariko baregeranya abasoda benshi mu ishamba rya Kibira ndetse n'abapolisi, imbonerakure. Hakaba hari n'amakuru avuga ko hari abagiye kuva muri Kongo bakaza guhambya bagenzi babo, ariko amakuru ahari ni uko abasoda bakuru bazi uburyo ki ingabo z'u Rwanda zikora ndetse n'imbaraga zifise, baba bagize ubwoba bakavuga ko badashobora kwishora muri iyo ntambara, mu gihe Paul Kagame Perezida w'u Rwanda yoba yaratanze gasopo ikomeye cane ku bazagerageza guhungabanya umutekano w'u Rwanda barenze ku mbibi, ko intambara bazaba batanguje izatangurira aho yatanguriye akaba ari naho irangirira. Ibi byose nyine akaba yarabivuze aha ubutumwa bukomeye cane Perezida Evariste Ndayishimiye wari wavuze ko agiye gufasha uwo ari we wese uzagerageza gukuraho ubutegetsi bwo mu Rwanda. N'amakuru menshi twabateguriye arabana n'ibiriko biraba hagati y'u Burundi n'u Rwanda, aho RDF yiteguye ku rugero rutarigera rubaho, aho benshi bavuga ko ingabo z'u Burundi zibeshe zikarenga umupaka zishobora guhura n'ingorane zikomeye cane. Ni byinshi nyine turi buze kubashikiriza birebana n'umutekano uri hagati y'u Burundi n'u Rwanda, aho nyine abasoda b'u Burundi bariko baregeranyiza mu ishamba rya Kibira, kandi mukaba muzi neza ko ishamba rya Kibira ariryo rifatanye n'ishamba rya Nyungwe, aho nyine biteguye gukora ngo ibitero bikomeye cane ku Rwanda. Byose nyine twabateguriye turabibashikiriza mw'idonido ry'aya makuru. Turaza no kubabwira ku makuru ahambaye cane, aho inyinyurana n'ihangana ribandanya mu bategetsi bakomeye cane bakomoka mu mugambwe uri ku butegetsi, cane abajenerali, aho Perezida Evariste Ndayishimiye ashaka ko umujenerali wese warwanye muri CNDD-FDD wese apfungwa nk'uko byagenze ku wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi Generali Bunyoni, ariko akaba ariko arabikora mu ruye rukomeye cane abanje kubacanishamwo, ariko abajenerali nka bose nabo bakaba bamaze kumutahura, ahubwo bakaba bavuga ko adashobora no kurenza iki kiringo, aho kugira ngo arenze iki kiringo nawe nyine agashobora guhura n'ingorane zikomeye cane ko nabo bafise byinshi bamwagiriza, harimo guhemukira igisoda ndetse n'andi manyanga akomeye cane ariko arakora muri ino minsi, aho ari kugura amazu ahambaye cane mu Dubai, Amerika ndetse n'ahandi henshi cane, kandi byose biturutse ku kuba ari kunyonora itunga ry'igihugu ku rugero rutarigera rubaho. Ni amakuru menshi twabateguriye arabana n'inyurana ndetse n'ihangana ririko rirabera mu bihangange, aho bishobora gusiga bisambuye igihugu c'u Burundi. Byose nyine nabyo twabibateguriye turabibashikiriza mw'idonido ry'aya makuru. Turaza no kubabwira uku nyene umutekano wahungabanye ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho abarundi bari mu bwoba bukomeye cane kubera ukuntu babona neza ko inzego z'umutekano ngaha mu gihugu c'u Burundi ziriko zirakoranira ibintu bibi cane, aho mu ishamba rya Kibira hari gutorwa ibiziga by'abajejwe umutekano, benshi bakikeka ko ari abagwanyi baba bari mu iryo shamba rya Kibira bariko baragandagura zimwe mu nzego z'umutekano. Akaba ariyo mpamvu abarundi babayeho mu bwoba bukomeye cane kugeza
naho imbonerakure zari zisanzwe zizwi ku kibi gikomeye cyane nazo ubu ngubu zatangiye kugaragariza ingingo z'abakuru aho zanze kurungikwa mu bikorwa by'intambara muri Kongo aho nyine zanze kujyayo. Ni mu gihe haheze indwi zibiri umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo avuze ko imbonerakure zigomba kwitegura zigatabara igihugu yaba mu gihugu hagati ndetse no hanze y'igihugu, ariko amakuru ariko aradushikira nuko nyine imbonerakure zanze kujya ku rugamba muri Kongo kuko zibona ko ataco zaba zigiye gupfira. Ni byinshi twabateguriye tugira ngo tubashikirize mu idonido ry'aya makuru. Wecu ubusabwa nta kindi ni ugupyonda kuri sabone kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Bukinanyana hatowe ibiziga bitatu biri mu mwambaro w'igipolisi. Ibiziga bitatu byambaye umwambaro w'igipolisi byaratowe kuri uyu wa kane mu gitondo. Byatowe ku mutumba Ruhembe wa zone Bumba ihana urubibi n'ishamba cimeza rya Kibira, ni muri komine Bukinanyana, intara ya Cibitoke, buraruko bushira uburengero bw'u Burundi. Intwaro ivuga ko itaramenya ibyo biziga ibyo ari byo. Abararira ishamba nibo babonye ibyo biziga bitatu bwa mbere. Ubwo babibonye ibyo biziga bitatu byariko birabora, byari biboshe bifatanije bibohewe ku giti kinini kiri ku nkengera y'iryo shamba cimeza rya Kibira. Ababonye ibyo biziga ubwo mbere baciye batabaza abasirikare bari ku kirindiro co muri iyo zone hamwe n'intwaro muri komine. Musitanteri wa komine Bukinanyana yaciye ategeka ifubwa ryihuta ry'ibyo biziga bitatu. Ico gikorwa cahawe imbonerakure abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rwa CNDD-FDD. Intwaro isigura ko yabikoze ukugira ngo ikingire abanyagihugu indwara zishobora kwaduka. Niko byiganwa n'abanyagihugu bavuga ko izo nsiguro ata muntu n'umwe azanyuze kubera ukuntu bari kubona umutekano wamaze guhungabana mu micungararo yose igize ishamba rya Kibira, na kurya nyine leta nayo iri gukora ibishoboka byose kugira ngo iharungike abasoda benshi n'abapolisi, aho nyine bivugwa ko Perezida Evariste Ndayishimiye yoba yarabahaye itegeko ryo gutera u Rwanda, ariko kubera imishamirano iri kuba hagati yabo bamwe banga gutera u Rwanda, bamwe nyine bakarwana bikagera naho bicana. Ntibyumvikana kandi biranateye amakenga buri gihe hatowe ibiziga intwaro itegeka kubihamba atamatohoza na matoya abaye. Niko byiganwa n'abanyagihugu bavuganye na SOS Media Burundi. Ukutumvikana hagati y'abapolisi n'imbonerakure ubwo amasoko yaho nyine zimwe mu mbonerakure n'abapolisi baribonekeza bari hamwe mu bikorwa byo gukizura mu ijoro muri ako karere kavugwamwo abantu bitwaje ibigwanisho bishe uwurongoye umuhari w'urwaruka rwa CNDD muri komine ya Mabayi mu mwaka uheze. Ubwo amasoko mu ntwaro aho muri ako gace imbonerakure n'abapolisi boba baratanye mu mitwe mu gihe bari mu bikorwa byo gukizura mu ijoro. Abapolisi biboneka ko bari bake ari naco gituma imbonerakure zabanesheje cane ko nabo nyine baba bitwaje ibigwanisho mu ijoro. Niko abanyagihugu bavuga. Indongozi ya FDNB muri ako karere yabwiye SOS Media Burundi ko intahe z'abanyagihugu zirimwo igipfungu cinshi. Musitanteri w'iyo komine Nkurikiye ku ruhande rwiwe yatwemereye ko yategetse ihambwa ry'ibyo biziga bitatu mu ntumbero imwe yo gukingira abanyagihugu indwara zishobora kubatera. Amenyesha ko abishwe batamenyekanye kandi amenyesha ko hataramenyekana nyine ababa bakoze iryo bara, ariko amakuru ari kudushikira nuko nyine bamwe mu basoda n'abapolisi baba batanye mu mitwe igihe bamwe batari kumvikana ku cemezo cyo gutera u Rwanda, akaba ariho havuye izo mpfu z'abapolisi batatu, kandi kaboneka ko izipfu zigomeza kwiyongera kuko abasoda n'abapolisi n'imbonerakure ntibari guhuriza ku mugambi wo gutera u Rwanda kuko babona neza ko Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arabaroha mu mucanwa ukomeye cyane, kuko abasoda bo barazi RDF barazi ko bibeshe bakarenga urubibi ruhana n'u Rwanda bashobora guhura n'ingorane zikomeye cyane, kandi ko ata numwe wagaruka mu Burundi. Akaba ariyo mpamvu nyine bamwe n'abandi bariko baranga gutera u Rwanda mu gutinya RDF kuko bazi ko nta hantu na hamwe yigeze irwana ngo itsindwe,
akaba ariyo mpamvu benshi bahanura Perezida Evariste Ndayishimiye kureka kugumya kwiteranya n'igihugu cibanyi c'u Rwanda. Mbere yuko tubabwira amakuru ari kuvuga ahambaye mu mutekano hagati y'Uburundi n'u Rwanda ndetse n'inyurana rikomeye cane riri kuvugwa mu mugambwe uri ku butegetsi, aho inzu iriko irasha kandi abategetsi bakomeye cane bakaba bashobora gufatwa bagapfungwa, ndetse Perezida Evariste Ndayishimiye nabo bakaba bashobora kumwitanga bakamutembagaza ku butegetsi. Tubanze tubabwire ko imbonerakure zugararije abazitwara bakaba banze kujya kurwana muri Kongo, aho banze kujya gupfirayo mu gihe n'abasoda b'u Burundi bapfiriyeyo ndetse n'abafashwe mpiri. Leta ibandanya guhakana ko abasoda ari ababo, nabo bakabona nyine ko ataco aba ari gupfira. Hari uwupfunzwe yaguye mu munyororo kubera kutavurwa, nabo byo nyine bikaba biriko birateza ikibazo gikomeye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho benshi baharanira agateka kazira muntu n'abanyagihugu basaba ko ibyo bintu byahagarara ngaha mu gihugu c'u Burundi. Cibitoki imbonerakure zashize mu ngiro ibyo zavuze zanga kwiyandikisha ngo zije muri Kongo. Zimwe mu mbonerakure abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rw'umugambwe CNFD bo mu ntara za Bubanza na Cibitoki zaranse gushira mu ngiro itegeko zahawe n'abazirongoye. Zari ku rutonde rwo kurungikwa muri Kongo kurwanya abaroberi b'Abarundi muri Sud Kivu na M23 muri Nord Kivu. Abarongoye urwo rwaruka mu Cibitoki barahakana ibyo bagirizwa. Abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi bo mu ntara nshasha ya Bujumbura igizwe n'akarere kose k'uburengero baranse ku munsi w'Imana uheze gukurikiza amategeko bahawe n'abarongoye mu mugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Cibitoki. Bw'amasoko yaho nyine mu Cibitoki hari hategekanijwe umwanya wo gutanga imyambaro ya gisirikare, ibigwanisho n'ibifungurwa kuri urwo rwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi. Urwo rwaruka nk'uko bibandanya bimenyeshwa n'isoko ryegereye iyo dosiye rwategerezwa guca ruhambya amakambi ya gisirikare c'u Burundi yarungitswe muri Nord Kivu kurwanya M23 n'abaroberi bo mu murwi Tabara muri Sud Kivu, ariko ibi byose nyine bikaza bihinyuza ibyo Perezida Evariste Ndayishimiye yavuze ko nyine abarwanyi Tabara bacumbitse mu Rwanda, mu gihe we abandanya kohereza abajya kubarwanya muri Sud Kivu. Kuva urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi rwanka kuja ku rugamba mu gihugu kibanyi co mu burengero bw'u Burundi bitumwa n'imvo nyinshi. Urwaruka rw'uwo mugambwe ntiruzi intambara bihagije ku buryo rwoja guhangana n'abaroberi b'abanyekongo bamenyereye urubuga kandi bafise uburambe mu by'intambara, niko iryo soko rimenyesha. Imvo ya kabiri ku bw'iryo soko nyine nuko imbonerakure zidafise ibikoresho bya gisirikare bikwiye kugira ngo zigwane. Muri kahise baramaze gutakaza abatari bake bahasize ubuzima, niko ashimangira. Iyindi mvo nuko imbonerakure zitagifise umwete wo kuja kugwanira hakurya ya Rusizi kuko ibikorwa byazo zitabihemberwa. Ntiduhembwa nk'abasirikare b'u Burundi, imiryango yacu nayo ntironka inshumbusho mu gihe imbonerakure iguye ku rubuga rw'intambara, niko imwe muri izo tomora. Umwe mu rwaruka rwa CNFD amenyesha ko ibyo bemererwa ku bw'iyo bakora muri Kongo bitigera bishirwa mu ngiro kandi ko batigera babibona. Ku bw'ibyo avuga ko ubu ubwoba bwinshi buribonekeza mu mbonerakure kandi nta n'umwe ashaka kuja kwiyahura ngo ahebere ubuzima bwiwe muri Kongo mu ntambara atarabona inyungu. Ibyabaye ku w'Imana wa 21/0 mu Cibitoki kubw'ubikurikirana hafi amaze imyaka myinshi ku mugwa mukuru w'intara Cibitoki bihejeje kwerekana ko imbonerakure zitagishaka kuja mu ntambara zitabonamwo akamaro. Iyo nyifato yerekanywe n'imbonerakure ku bw'umwe mu ndongozi z'umugambwe uri ku butegetsi yarababaje inzego z'uwo mugambwe. Umurwi w'imbonerakure zivuye ku mugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura nawo nyine warasubiye inyuma. Nagashavu kenshi urongoye urwaruka rw'umugambwe w'inkona mu ntara nshasha ya Bujumbura yamenyesheje ko hageze ko hakoreshwa ingufu mu ntumbero yo kugondoza bagenzi biwe kwiyandikisha kugira ngo baje gufasha abasirikare ba FDNB barungitswe muri Nord Kivu na Sud Kivu. Aragabisha abanse kuja muri ibyo bikorwa ko bazofatwa nk'abatorotse urubuga rw'intambara. Ubwiye hoba hari izindi mvo ziri inyuma y'iyo nyifato y'izo mbonerakure. Imbonerakure zishika 200 zaragiye muri Kongo. Ubw'amasoko yacu mu muhari w'imbonerakure abanywanyi batari munsi y'200 bo mu muhari
b'umugambwe uri ku butegetsi bahavuye bagondozwa baraja muri Kongo. Imbonerakure nyinshi zifise imyaka yigiye imbere ziraba ibitari bike imbere yo gufata ingingo yo kuja muri Kongo. Barafise imiryango bategerezwa gukingira kandi barafise umutima wo gusesagura kurusha urwaruka. Nico gituma inyuma y'ivyigwa bya gisirikare benshi bashima kurungikwa ku butaka bw'u Burundi aho kurungikwa muri Kongo nubwo bemererwa umushahara mwiza n'ibindi byinshi. Bibonwa n'umwe mu ndongozi z'imbonerakure i Bujumbura. Kwibukanya bigitangazwa haraheze indwi zibiri n'umunyamabanga mukuru wa CFD Reveriyani Ndikuriyo ko hari umugambi wo kubarungika mu bikorwa bya gisirikare mu gihugu no mu makungu. Imbonerakure zari zatanguye kwerekana ko zitazabyemera, zigatanga akarorero k'abasirikare bishwe abandi barafatwa na M23 ariko barihakanwa n'ubutegetsi bw'u Burundi. Akaba arico kiriko kiratera imbonerakure nyinshi guheba kuja muri Kongo kuko babona ko niba leta yarabahutse guhakana abasoda bayo kandi bizwi neza ko ari abasoda bayo itazigera ibura n'ubundi guhakana imbonerakure. Hari ahantu umuntu wese agera akumva hasigaye Imana gusa, uragira ibyubahiro izina ryawe rikajugumuriza benshi ariko muri wewe ukiyumva uri wenyine. Birashika abutwara bakaguhemukira ukayoberwa ico baguhora, wagera kuwagutwara ugasanga ntuzi neza ico yiyumvira. Hari aho wumva ayo mabanga n'ibyubahiro wo bivamwo ukwibera amahoro, ukaryama wumva watanze imihoho ariko wikanguye ukiyumvira inkurikizi ukaca ugarura agatima. Hari igihe wiyumva uri wenyine mu isoko ry'abantu. Iyo ugeze ngaho uca wambaza Rurema uti mwami nk'umuntu ntaco gishoboye ni wewe wenyine ushoboza. Umushiranganje wa mbere Liyetona Jenerali Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika yitabye igikorane mpuzamadini ca CNFD Igitega ku igenekerezo rya 26/02/2024 aho nyine yitabiriye iki gikorane. Ariko amakuru dufise akaba avuga ko uwo mushiranganje aruhijwe ku rugero rutarigera rubaho kugeza naho umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Angeline Ndayishimiye ari gusaba byihuse ko yakurwa amabanga kandi nawe agahita apfungwa nk'uko byageneye General Alain Guillaume Bunyoni. Ariko akaba ari ingingo rwose yateje ikibazo gikomeye cyane mu bihangange bikomeye cyane bikomoka mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD bigajemo abajenerali bavuga ko ibi bintu Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arakora batamuhagaritse umwanya n'umwanya ashobora koreka igihugu, kandi bakabona ko intumbero afise atayindi uretse ko bose ashaka kubinjiza mu ibohero. Tuvuye kuri iyo nkuru nyine irabana n'ibigiye gukorerwa umushanganje wa mbere Gervais Ndirakobuca aho Perezida Evariste Ndayishimiye umutambukanyi we ari kumwotsa igitutu kugira ngo amukure mu mabanga. Amakuru yacu tasozerere kuri no nkuru nyine iriko iravugwa hagati Burundi n'u Rwanda aho ibintu bitoroshe, aho ibara rishobora kugwa umwanya n'umwanya kubera ukuntu ingabo z'u Burundi zamaze kwitegura ariko zikaba ziri mu bwoba bukomeye cyane kubera zinizi neza imbaraga RDF ifise kandi kubera ukuntu zitinya u Rwanda. Ariko Perezida Evariste Ndayishimiye nk'uko benshi bari kubona ko atari we atwaye igihugu ahubwo igihugu gitwawe na Kisekedi urongoye igihugu ca Kongo, akaba abandanya kubotsa igitutu kugira ngo batere u Rwanda, aho ubu ngubu mu ishamba rya Kibira hamaze gushika amabatayo ashika muri 5 y'abasoda b'u Burundi, abapolisi, imbonerakure. Hakaba hari n'amakuru avuga ko hari aba FDL bariko barava muri Kongo baje guhambya abasoda b'u Burundi kugira ngo bitegure neza amaze batere u Rwanda. Ariko bakaba baba bihenze cyane kuko u Rwanda si igihugu cyo kwisukirwa ahubwo ni igihugu gifise igisuda gikomeye cyane mu karere. Akaba ariyo mpamvu abajenerali nka bose babona ko batakishora muri iyo ntambara, bakaba bashaka kugumya kwegeza umwanya igihe kugira ngo banze bumvishe Perezida Evariste Ndayishimiye ko ibyo bintu bitashoboka. Banywanyi bacu, amakuru aba ari menshi tuba turiko turabategurira kuri no mboneshakure, aho twibanda ku makuru arabana n'umutekano, aba arabana n'agateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano ndetse n'andi yose mutamenye ayo ubutegetsi butabwifuza ko agera hanze. Yose nyine turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido kuri no mboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije banywanyi bacu.